7 er aswar, linformasion lor MBC, nou get bann tit. Rekolt bann fri sezon sa lane la pou plis ki lane dernie, pou gagn anviron 3500 tonn leksi ek ziska 1500 tonn mang. Rankont avek bann planter dan enn ti moman. Avi fort oul dan Moris ziska 4 er dimatin demin. Azordi, peser ek plezansie napa finn sorti dan lamer sidwes. Piblik ti vinn admir bann gro vag. Kantite touris pe ogmante dan pei. Pou asir zot sekirite, lapolis pe intansifie so kanpagn sansibilizasion. Ek deor, inogirasion INS Vikrant, nouvo port-avion indien ki'nn konstrir antierman dan Lenn. Madam, misie, bonswar. Si ou kontan manz leksi, longann ek mang, ebien, napa pou manke sa lane la, pou ena enn zoli rekolt bann fri de sezon sa lane la. Bann pie inn fini koumans raport fler. Selon bann estimasion, pou gagn anviron 3500 tonn leksi ek ziska 1500 tonn mang. Nou finn al zwenn enn de planter, reportaz. Verze letchi ki apartenir a Krishna Siuchen e ki trouv dan Arsenal, li an fler. Lor 1 arpan later, li okip 48 pie letchi. Period florezon sa lane la paret bon. Sa lane la, nou pou gagn leksi inpe boukou, parski nou florezon bien bon. Li petet kan nou pou vande lor marse, li kapav 150 a 200 roupi. Zot rapor mem, nou kapav gagn 3000, 4000 leksi lor pie. Anfin, oktob nou koumans vande isi. Pe atann enn rekolt avek enn bon rannman, bizin dir ki bann pie fri atraver pei, zot an fler. Selon Fare, rekolt letchi pou tourn otour 3500 tonn. Sa instans la pe osi prevwar enn prodiksion mang ant 1400 ek 1500 tonn. Longann pa pou manke ek sipoze ariv dan bazar pli boner sa lane la, selon Rupanan Pasou, enn planter dan Petit Raffray. Florezon longann, sa lane la, li pe donn inpe avan. E preske dan lafin out. Dabitid, li fleri oktob, novanm osi. Me so lafin, li vinn dan lane answit, lafin mars, dizon, dan lane prosenn, dizon, li fini, li. Mo pe atann sa lane la pou ena enn meyer rekolt, akoz liver pa'nn domine. Sa bann zoli fler la lor bann pie fri anonse ki lete bien pros. Si tou al bien, biento nou pou kapav gout sa bann fri la ki paret an bonn sante. Ena enn avi gro vag dan Moris depi yer swar. Ena bann vag ziska 4 met dan lamer, sirtou dan rezion sidwes. Azordi, sete enn vandredi akot bann peser ek bann plezansie pa finn al dan lamer. Sinon, piblik ti vinn admir bann gro vag, enn zoli spektak lanatir. Nou finn al dan sidwes pei azordi gramatin, reportaz. Bann vag 4 met pe bate, enn spektak ki eblouisan e ki fer per. Ena finn sorti depi lwin pou pran enn foto souvenir. Isi dan sidwes pei, dan Rivière des Galets, sa parti lil la pe gagn bann gro vag. Pli lwin dan Saint Félix, nou pe rankont Ravi Ramkissoon. Sa cleaner la, li konsantre lor so travay, me zordi vandredi, li pe bien preokipe. So lizie lor losean, bizin bien pridan. Ena enn problem. Nou get laplaz, nou get partou. Nou pa get zis pou nou, nou get depi enn kote. Sa li dan fason la. Antan ki enn bon sitwayin. Wi, li koumsa. E zordi, ou bizin redoub vizilans la. Bann dimoun la bizin pran prekosion dan lamanier, tansion zot nwaye. Mo pou travay la, mo pou get lot kote, mo pou get sa enn kote, sa li koumsa. Ena enn bon letan dan sidwes, me an sa vandredi la, pa gagn drwa naze, a lexsepsion inpe temerer ki finn oze al dan bann gros vag. Pou bann lezot, bizin res pridan. Mwa, mo'nn vinn get sa lamer la pou zordi, me mo trouv li inpe danze pou bann piblik pou zot naze. Parski vag la, parski mo'nn abit isi, mo kone ki manier lamer la ete. La, li ankor bon la. Savedir, pena sa kantite la, selman li pe vinn enn deryer lot. Me ou konpran la. Me lamer li koumsa sa. Ou trouv li kalm enn kou, enn kou tou vag la vini, li kalm, li ris li ale. Nou vinn la, be nou pa'nn atann pou ena sa gros vag la. Bann touris kouma Graham, ki fek sorti depi Zimbabwe apre 10 an avek so fami, li enn spektak ki li pa finn anvi rate. Being here for the past week, we've seen very beautiful, nice, calm sea. Nou la depi inpe zour ek nou finn trouv bann lamer tre kalm. Pa toulezour ki nou trouv sa. Antan ki touris, li tou nouvo pou nou. Mo finn osi trouv ki laplaz dezert ek mo napa oz rant dan delo. Me pou bann touris, se enn zoli spektak. Depi yer swar, Moris plase sou enn avi fort houle. Bann plezansie ek bann peser napa finn travay an sa vandredi. Enn sitiasion ki bizin revinn alanormal demin apre 4 er dimatin, aler kot pou lev avertisman fort houle. Arete le 19 out pou trafik ladrog, avoka Akil Bissessar ek so konpagn Doumila Moipot, zot interogatwar inn kontigne dan Central CID azordi. Akil Bissessar inn al dan kazern santral ver 10 er gramatin. So om de lwa inn akonpagn li, li pas anviron 6 er tan dan CCID. Demin, li pou real laba konsernan analiz so portab par IT Unit. An atandan, sa avoka la ek so konpagn, zot res an detansion polisier. Prezidan Larepiblik inn nom Lutchmeeparsad Jhugroo kom komiser PSC, Public Services Commission, ek apre konsiltasion avek Premie Minis ek lider lopozision, Prithvirajsing Roopun, inn nom Noor Muhammad Ali Miajan kom enn manm dan Public Bodies Appeal Tribunal pandan 3 an. Speaker Lasanble Nasional, Sooroojdev Phokeer, pe partisip aktielman dan 11em konferans bann speaker parlman nasional ek rezional. Sa levennman la inn fer yer ek azordi e li organize par Pan African Parliament dan Lafrik Disid. Bann diskision ti lor bann bonn pratik dan rol bann parlman pou ratifikasion bann trete Linion Afrikenn. Ant le 21 ek le 27 out, enn delegasion depi Moris ek minis Bholah ti al dan Lenn. Laba, zot inn sign plizier akor pou bann formasion. Ainsi, Moris pe prepar li pou al ver smart agriculture, setadir lagrikiltir klasik konbine avek bann solision teknolozi. De retour dan pei, minis Bholah inn fer lepwin lor bann desizion ki'nn pran laba. Kontrandi. Retonbe pozitif pou lamision dirize par minis Devlopman Indistriel, PME ek Kooperativ. Plizier protokol dakor finn et signe, notaman avek le Venkat Mehta National Institute of Cooperative Management a Pune. Sa lakor la ouver lavwa kooperasion dan domenn formasion, ledikasion, entre autres. Ena diskision otour de enn proze ki EDII kapav met enn satelit isi. Donk, nou finn koumans bann diskision parski li inplik resours, et cetera. Enn lot lakor signe ant SME Mauritius ek l'Entrepreneurship Development Institute of India ranfors bann lien, bann kapasite ek promouvwar lantreprenarya e fasilit bann isio de PME. La National Forensic Sciences University, li osi exprim so lintere pou inplante dan Moris. Li anvi dispans bann kour ki pou gagn ziska lobtansion sertifika ek diplom sians mediko-legal. Sa bann lakor la, se lokazion pou Lenn ek Moris ranforsi so bann lien. Ena enn seri de bann desizion ki nou finn pran, e sirtou an se ki konsern laformasion bann kad di minister, me osi di SME Mauritius, me osi ki manier nou kapav tenir bann lafwar pou bann peti e mwayenn antrepriz, pou ki nou aprann ankor plis, parski kanmem Lenn res enn referans dan bann skim, bann fasilite, bann sipor e tou seki zot fer pou bann peti e mwayenn antrepriz. Delegasion morisienn finn osi vizit enn antrepriz ki itiliz mekanizasion e aplik metod lagrikiltir intelizan. Lokazion pou evok bann problem mank mindev dan sekter agrikol dan Moris. Minis Soomilduth Bholah finn osi zwenn so lomolog indien pou diskit bann proze kouran kouma latransformasion alimanter ek posibilite gagn bann konsiltan dan Moris pou ansegn bann metod lagrikiltir intelizan a bann kooperativ. Depi ki finn tir restriksion saniter dan Moris, plis touris inn koumans vinn dan pei. Si sekter touristik li bien inportan pou lekonomi nasional, li osi primordial pou vey lor bienet bann touris. Zisteman, pou asir zot sekirite, lapolis pe deplway pli boukou so bann manm pou sansibiliz bann touris dan bann lotel ek lor bann laplaz. Reportaz. Depi ki finn anlev bann restriksion saniter, Moris ape akeyir enn gran nonb touris. Lobzektif gouvernman se fer proteksion bann viziter etranze vinn enn eleman inportan dan relans sekter tourism. Lapolis ena enn rol inportan a zwe pou asir sekirite bann touris. Zordi, bann konsign lapolis ti konsern, antrot, avi de fort houle ki an viger dan Moris. Isi, lor laplaz Trou aux Biches, bann eleman National Coast Guard ek lezot inite lapolis finn fer enn sansibilizasion. Sanitizing, so far so good. I mean, Ziska isi, lasansibilizasion pe pas tre bien, nou fek arive, laplaz li bien prop. Lospitalite li bien agreab. Moris res meyer destinasion. An rezon d'enn avi de fort houle, pa gagn drwa fer bann sorti an ot mer e bann operater touristik bizin okouran. Bato a fon ver, le snorkeling, on est obligé d'annuler. Non, il y a trop de courant, il y a trop de vagues. Pour l'instant, le kayak pédalo est toujours maintenu jusqu'à nouvel ordre. Nou inform boat house ki pa bizin al andeor lapas, andeor fort mer, parski ena avi fort houle. Sa pou enn danze pou le touris. E dayer, ankor de bann personel pe sansibiliz bann dimoun ki lor laplaz, ki pa bizin servi bann bato pou al fer eskirsion an ot mer. Par ayer, sansibilizasion personel otelie, li kapav ed pou rann sezour bann touris agreab ek safe. A linteryer lotel, nou sansibiliz bann travayer. Setadir, nou explik zot kouma kapav protez bann touris, ki bann mezir ki zot bizin pran. Souvan defwa, se akse ver laplaz, li res ouver. Se li ouver pou piblik, pou tou. Nou explik zot kouma kapav protez zot. Nou ena bann check routine ki nou fer o nivo de bann lazans ki konekte avek lindistri touris. Par exanp, nou ena bann night club, nou bann diskotek, nou ena bann restoran, nou ena bann guest house e mem bann tourist residence, ikonpri lotel. Nou fer tou pou ke enn touris, kan li vinn la, vreman li santi li safe. Awareness ki nou fer ek bann departman lapolis, li tre inportan. E nou ena boukou touris vinn Moris, e li inportan ki nou get lor zot sekirite. Ki li sekirite bann touris, ki li sekirite bann anplwaye, ki li mem bann sekirite bann Morisien. Ena boukou zafer ki nou pa forseman okouran de par nou metie. Li vreman enn kolaborasion inportan. Pou ki ena plis proksimite, dan tou bann post NCG, ena enn bike patrol. Se bann polisie ki fer patrouy lor bisiklet. Resaman, dan Port Louis, ti ena enn formasion 3 zour lor nimerizasion sekter manifaktirie. Lobzektif, donn bann desider politik bann zouti diagnostik pou ki zot kapav evalie kapasite enn pei pou relev bann defi e gagn oportinite. Kont randi. Katriem revolision indistriel ena enn rol kle pou zwe pou permet enn devlopman dirab ek inklizif. Inovasion ek transformasion nimerik pa zis enn sours anplwa de kalite, zot osi permet a bann group vilnerab akrwat zot partisipasion a bann aktivite prodiktiv, pou ekip bann desider politik d'enn ansanm d'outi de diagnostik pou evalie kapasite pei pou relev bann oportinite ek bann defi ki dekoul depi nimerizasion sekter manifaktirie. Enn delegasion Lorganizasion Nasion Zini pou Devlopman Indistriel finn fer deplasman a Moris dan kad enn program ranforsman bann kapasite akse lor nimerizasion sekter manifaktirie. The idea that the digitalization Lide ki lanimerizasion e lakonverzans de lanimerizasion avek dot teknolozi pou stimil devlopman fitir di sekter, pou bann pei kouma Moris ki ena lanbision itiliz sekter manifaktirie kouma enn bann moter devlopman, nimerizasion li enn sant komin de gravite pou bon nonb de sa bann aktivite la. Sa formasion la, li align li avek politik indistriel minister ki met laksan lor infrastriktir nimerik pou progre sekter manifaktirie, enn de bann pilie lekonomi morisienn. Le minister so vizion, se ke enn innovation-led industrial sector. Nou pou kontign nou bann intervansion avek nou bann stakeholders, definir ki zot bezwin, ki zot bann defi ki zot pe fer fas, pou nou kapav reaziste nou bann politik, e nou vinn avek bann stratezi. Sa formasion la, li etale lor 3 zour, vintenn partisipan, zot bann eleman minister ek bann reprezantan bann divers instans kouma SME Mauritius, National Productivity and Competitiveness Council ek Economic Development Board. A lazenda, ena bann diskision ek bann prezantasion, antrot. Minister Transpor inn fer enn konferans de pres azordi dan Port Louis. Bann reprezantan Taxi Operators Welfare Fund, NLTA, Tourism Authority ek lapolis ti osi laba. Bann la inn koz lor sitiasion bann sofer taxi dan pei, taxi desk dan bann lotel ek anrezistreman bann sofer taxi dan Taxi Operators Welfare Fund. Anou ekout Minis Ganoo. Gouvernman finn dakor depi plizier zane, bann taxi desk should be set up dan bann lotel, se enn desizion di gouvernman. Malerezman, 19 tousel lor 87 lotel inn inplimant sa desizion la e nou regret sa sitiasion la. Nou, o nivo di minister, nou finn ekrir enn let o Minister di Tourism e Tourism Authority, demann zot tou bann lotel met sir pie sa taxi desk la. Kantite veikil dan Moris pe kontign ogmante. Lafin zin dernie, 636 116 veikil ti anrezistre avek NLTA, se enn ogmantasion 2,1 poursan par rapor a lafin lane 2021. Se bann dernie sif ki'nn pibliye sa semenn la par Statistics Mauritius. Sa rapor la demontre osi enn ogmantasion 35,7 poursan dan kantite aksidan larout pou premie semestre 2022, avek 16 934 aksidan. E pandan sa period la, 44 dimoun inn mor dan bann aksidan larout. Mazorite bann viktim se bann motosiklis ek bann pieton. Swit a bann travo Metro Express dan Redwir, bann otorite pou anlev ronpwin devan Liniversite Moris ziska lafin sa semenn la. Pandan 4 mwa, bann otomobilis pou bizin servi enn lot ronpwin tanporer ki pou met anplas devan Lapos Redwir. Sinon, pou ena osi enn lot lane pou bann bis. Plis detay lor sa bann sanzman la dan sa reportaz la. Ziska lindi, ronpwin Redwir ki trouv anfas Liniversite Moris pou totalman siprime. Bann ray Metro Express pou pas answit lor sa ansien ronpwin la. An rezon bann travo ki pou dir anviron 4 mwa, enn nouvo ronpwin tanporer pou plase anfas biro Lapos de Redwir. Avek lavansman de travo sir lafaz 3, nou ena esansielman lamenazman de ray ofe ki se fe an se moman. Kouma boukou dimoun pou trouve, nou fini poz enn parti de bann ray o nivo de lastasion. E mintnan, nou pou bizin siprim sa ronpwin egzistan la pou nou kapav fer lamenazman de ray, konekte lel ki sa enn kote la, de kote de lastasion, avek laliman ki se trouv de lot kote. Bann pano signalizasion ek bann ofisie polis pou asir sekirite bann otomobilis. Trafik, li pou normal, setadir pou bann veikil sortan apartir biro de pos ki pe al ver liniversite, zot pou bizin negosie ronpwin, pas lor ray, lerla pou ant liniversite. Parey pou bann veikil sortan de liniversite ki pe al an direksion biro de pos, zot bizin pas lor ray, fer le ronpwin e al swa an direksion de pos, swa an direksion de lesanzer Redwir. Mintnan, pou bann veikil sortan de Redwir, lesanzer Redwir ki pe vinn a liniversite oubien pe al an direksion de Lapos, pou bann veikil, zot osi, zot bizin travers lor ray, fer le ronpwin. Fortman rekomann bann otomobilis, roul par obzervasion, kan zot pe apros le sit de travo, ralanti, diminie zot vites, get bann pano ki finn mete pou zot kapav al dan direksion ki zot bizin ale. Enn vwa siplemanter pou plase spesialman pou bann otobis o nivo ronpwin tanporer. Bann sofer otobis pou bizin anprint sa vwa la inperativman. Ek deor, azordi, Lenn inn met an servis so nouvo port-avion INS Vikrant. Li'nn kout 2,8 miliar dolar amerikin e li'nn konstrir konpletman dan Lenn. Sa port-avion la, li kapav akeyir 1700 dimoun abor. Premie Minis Indien Narendra Modi inn fer inogirasion azordi. Se deziem port-avion ki Lenn ena an se moman e li pou operasionel avan zin 2023. Nou get meteo, aster la, sitiasion zeneral, ena enn avertisman fort oul dan Moris ziska 4 er dimatin demin. Previzion pou prosenn 24 er. A lexsepsion bann ti lapli lor bann oter, pou fer esansielman bo tan azordi aswar ek demin gramatin. Dan lapremidi, letan pou mi kouver an zeneral e li pou vinn parfwa niaze, prinsipalman dan lest ek lor bann oter avek bann ti lapli. Pou ena divan depi sid-est anviron 20 kilomet par er demin gramatin, avek bann rafal ziska 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move avek bann gro vag ziska 4 met. Soley pou leve demin 6 er 17 ek li pou al dormi 18 er 1. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware e bon wikenn.